Felis siman, felis siman, nos ta den siman aki di djes sinku di aprel. Dios bendiciona bo, felis siman. E versiculo di e siman aki ta bisa den Marconan dies bintishete, Pa hende tur cos ta imposibel, pero pa Dios no tin nada imposibel. Pa hende e ta imposibel, pero pa Dios no tin nada imposibel. Hopi bia nos ta kere ku tin kosnan ku no por sosodé i nos ta pensa ku nos ta entregá. Pero Dios ta bisa, Si bo ta kere den mi, si bo ta parti di mi reino, den mi reino no tin nada imposibel. Ta p'esei nos ta bringando duru pa establesé e Reino di Dios aki bou na tera, pa asina demostrá ku pa Dios no tin nada imposibel. Pero si nos no drenta den e Reino di Dios, si nos keda kan den e reino di di mundu, pa hende tur kos ta imposibel. E situashon ku bo ta pasando aden awe, konfia ku pa Dios e ta posibel. E doló ku bo tin, e malesa ku bo tin, e problema, e situashon ku bo por tin ku pa bo ta parse imposibel, pa Dios e ta posibel. Señor nos ta gradisí bo den e dia djawe. Nos ta duna bo danki pa bo amor, danki pa bo misericordia, danki pa e siman aki ku nos por a mira un siman mas. Nos ta pone tur nos karganan, Señor, tur nos dolónan, tur lokenan ku nos ta kere ta imposibel, nos ta pone nan den bo man. Nos ta drenta den bo reino, nos ta kana den bo reino i nos ta realisá ku serka bo tur kos ta posibel, no tin nada imposibel. Bendishoná e siman aki, Señor, bendishoná kada un ku ta skucha. Nos ta pone siman aki den bo man den nòmber di Hesus. Amèn.